Blwyddyn newydd dda, a croeso i rifyn cyntaf colli'r plot yn 2023. Fi'n siŵr bydd dyn ni mwy o lyfrau i drafod, mwy o sgwrsio gyda awduron, mwy o dynnu coes, a fi'n sicr bydd yna lot fwy o chwerthin wrth i ni mynd ymlaen gyda'r flwyddyn yma. Pawb yn iawn, a pawb wedi cael dolyg da. Diolch yn fawr, Eled. Gret. Dwi di. Oedden ni gyd yn trio bod yn polite yn aros i rwy'n arall ateb ac yna neb yn gwneud. Ie, fi'n credu sdim rhaid bod yn polite ar y bodlediad yma, Nades. Ewn ni trafod be ni bod yn darllen, ond cyn hynny fi'n credu, oedd fy ffrind i'n sôn bod neithau am wneud her eleni a trio darllen 100 llyfr mewn blwyddyn. So ni'n jyst yn meddwl bod yn diddorol gwybod faint o lyfrau chi'n meddwl chi'n darllen mewn flwyddyn fel arfer. Ysgol. Argol, 100 o lyfrau mewn blwyddyn? 100 o lyfrau, ie. A fydra i ddeitha ti cos dwi'n cadw'r restr. Waw. A dydy o ddim gymaint â hynny, 42 sy'n chydig bach llai nag arfer. Be, dyna faint nes di llynedd? Os di mwy o tua hynna, dwi hefyd yn cadw count faint sy'n Gymraeg a faint sy'n Saesneg, a 16 o hynna yn Gymraeg. So ddim o lot ac di. Gwarth. Mae dal lot o lyfrau fyd. Dwi'n gwybod faint ydych chi ddarllen? Dwi wedi cyfri, ond dwi wedi ffeindio allan, dwi wrth i mynd ar dudalen y llyfrgell. Os wyt ti wedi cofrestru fo'r llyfrgell ar-lein, ond nhw'n gallu deitha chdi be ti wedi ddarllen llynedd. Felly siaradwch efo'ch gilydd tra dwi'n trio ffeindio allan. Mae nhw'n deud be ti wedi fynd o'na, cos weithiau dwi'n da pethau o'na, a dwi'n da nhw'n ôl heb i darllen. Borrow box, dwi fwy euog am wneud efo borrow box o gael yn o hel gormod. Dwi'n stryglo efo borrow box. Dwi wedi trio fo ar ôl glwach chi'n sôn amdano fo. Ond dwi'n stryglo efo'r ffordd mae'n swnio mor pedantig. Yr ffordd mae'n edrach ar y sgrin. Y ffont, a seis y ffont a'r math yna beth. Dwi ddim yn teimlo fatha llyfr Kindle. Os dwi'n darllen o beth ar Kindle. Wow. Mae'r ffont yn cwyno. Ie, dwi'n chlywed ti cos mae gennau headphones. Dwi'n meddwl bod gen ti un gath yn llai yn dy didi. Na. Beth sydd wedi digwydd, mae dim yn hollol fyddar, felly mae volume control hi wedi mynd i'r gwell, yn llwyr. Mae fatha bobl byddar yn gweiddi. Mae dy volume control di wedi mynd yn bonkers. O, sorry. Ydych chi eisiau gwybod be mae'n dweud y llyfrgell amdana i? Ti'n gallu gweld? So ni wrth y modd yn cael gwybod beth yn O, ydych chi'n mynd i gael gwybod beth bynnag. Mae gen ti golofn fan hyn, fy hanes benthyca 2 flynedd yn unig. Felly, o'r llyfrgell dros 2 flynedd, dwi wedi benthyg 174. O, waw. Ond mae yna 3 yn hwyr ar hyn y bryd efo tic coch ar nhw. Ond wrth gwrs dwi'n darllen llyfrau eraill, llyfrau dwi wedi prynu neu be bynnag a rhoi borrow box, dy hein ddim yn gyfri borrow box dwi'n meddwl. Mae'n llwyth o lyfrau. Ie, ond ti'n darllen bob un o'n nhw? Neu wyt ti jyst yn cymryd y lyfrau dy hun allan mwyn cael rhywfaint o dal? Hwna'n syniad da. Dwi ddim yn gwneud beth ti'n gwneud, Dafydd. Na, 174 o lyfrau? Wow. Ond dwi'n un o gwsmeriad gorau Cyngor Gwynedd y llyfrgell Dolgellau, dwi'n meddwl. O, ti ydi llyfrgell. Diolch dweud hynny fyd. Mi ddyla bod gennau fedal. Felly, ti'n cyrraedd y 100 y flwyddyn, ti? Mae'n siŵr mod i'n dydw. Ie. Cos o'n i'n Dwi'n siŵr. 100, o'n i'n meddwl, ie, llai na 100, dim problem. Ond mae hynny'n golygu felly, hold on, os oes mae 365 o ddyddiau, mae'n blwyddyn. Os nosan haws i wneud y sam. So ti'n darllen 2 lyfr yr wsos? O, mae'n rhain yn o lyfrau plant. O, ie. Ie. Am na rhain yn nhw yn sain, sef dwi'n gwrando yn y car. O, mae llyfrau sain, mae'n anddiddorol, achos
da ni wedi siarad am hyn o blaen, ond dwi'n gwrando ar lot o bodlediadau. A dwi'n meddwl, taswn ni'n adio'r Amser oriau yna. treulio wneud yna. Sa'n lot o amser. Wel, i aelodau o'r gynulleidfa sydd ddim yn gwybod beth i Boro Box a sut mae'n gweithio, ac i fi hefyd. Sut mae Boro Box yn gweithio? Sian? Ti'n gofyn i Sian? Sian di Boro Box. Mae'n egluro haws yn well na fi. Mae'n glir. Ti'n mynd llyfr, e-lyfr o'r llyfrgell? Ti'n allan o'r dy ffôn, ar dy iPad, ar dy... E-lyfr. Neu, Other tablets are available? neu e-lyfr llafar. Gwrando fydda i. O ie, dwi'n yn gwrando ar lyfrau llafar, de. Dwi'n dy rhwystredig. Maen nhw'n ar y 10. A faint, da chi'n gorfod dal am y gwasanaeth? Dim. Llyfrgell, dio. Ti'n cofrestru gyda llyfrgell, a Ie. wedyn ti'n lawr lwyth o app Boro Box. Iawn, wel, be ni gyd wedi bod yn darllen neu gwrando arno dros y dolyg a'r flwyddyn newydd? Pwy sy'n mynd dechrau gyda ni? Bethan, achos os ti'n mynd i darllen cant O'n o i'n mynd i lyfrau, ddysgu ti'n gael fwy ar ddwedus, dwi'n meddwl. A allan i gael bwyd, a wedyn ddoi nôl a dyn i ddiorffan, oce? Oce, a'i drwyddo nhw'n sydyn, ia. Nes i ddarllen cwlwm gan Fyw Yn Y Cof, o gan arall o Gwenllian sydd ar un oed a Gwenllian Ellis, Snogs o bellu. Nes i'n dweud na dda iawn, no? Snogs. Anyway. Trafod. Ia. A nes i wir fwynhau, o na ferch i ffrind i mi yn dweud bod hi'n di mwynhau gymaint, achos dos am stori. Mae yna stori, ond dos am pethau'n digwydd lot. Ond dwi'n meddwl, nath o pelio ata i, achos nes i fyw ffwr pan o'n i'n ifanc. A mae hon wedi bod yn byw yn Llundain, a mae'n sôn am pan ti'n mynd nôl i dy gartra yng Nghefn Gwlad Cymru, a ti wedi bod yn byw yn rhywle fel Llundain, Caerdydd, lle bynnag, ti yn newid dwyt, a falle bod o ffrindiau di yn y ddinas, ddim cweit yn fath a dy ffrindiau di adra, a fel ti'n weithiau mae'n gollan embarrassing, a weithiau ti'n sylweddoli pethau gwirionedd amdano chdi, a dy deulu, felly yna lot o wingo, a hefyd, god ie, wedi bod fan e. A mae'n codi cwestiynau ynglyn â'r iaith. Mae bobl yn Llundain yn gofyn cwestiynau anodd iddi am yr iaith a'i hunaniaeth. Argo, o'n i'n gweld o'n ddifyr. Felly, a mae di sgwennu dda fyd, fel mae yna lot o ferched yn enwedig, o adonion, rhaid mi gofio. Pobl Penllyn yn sgwennu dda. Felly, nes i fwynhau hwnna, mae'n codi lot o gwestiynau. A, am bod ti di ganmol o a fydd, nes i ddarllen Gwlad yr Asyn, Wyn Mason. Ie. Y nofel graffig. A nes i fwynhau o, a nes i'n gweld y ddrama, ond diaw, bron efo swn i'n dweud, bo hon, wrach swn i di mwynhau'r llyfr yma, yn fwy na'r ddrama, dwi'n mwyn gwybod. Swn i ddim yn anghytuno efo chdi. Mae rai ddweud nes i wir fwynhau hwnna. Achos nes i dexter fi'n do ar ôl i ti ddarllen ni a deud gymaint oeddech chdi di mwynhau. A dyn nes i nôl at ti wedyn. Wir i chdi. Mae'n dda dri. Mae'n dda. Ac maen nhw wedi anelu fo at blant, ond iac am yn gweithio i odolion. O'n i'n mynd i ddeud, wyt ti'n meddwl bod nhw wedi anelu at blant? Nes i wneud yn ymchwil, a gan bod mam yn dweud bod nhw wedi trio addasu fo ar gyfer blant. Dwi'n mwyn gwybod pa oed. Dwi'n meddwl sa ti angen bod 90 oed o lia, ti'n bo? Ie. Ond dwi'n gweld mwy o lyfr oedolion. Swn i'n cytuno efo hynny. Na fo, diddorol. A nes i ddarllen dipyn o farddoniaeth, achos dwi'n fan o Eleanor Mewn Blwyddyn, a dwi wedi darllen anwyddoldeb. Os o'n yna chi wedi darllen anwyddoldeb? Na, gesio bresandolig, a dwi byth di ista lawr efo fo. Wel, mae yna lot yna fo. Felly, ti'n mynd i ddarllen o gyd. Wel, dydy llyfrau cerddi, ti'n mynd darllen nhw'n un go fel la, ti'n pic fewn ag allan o'n i. A nes i wirioneddol fwynhau. Mae yna rei o'n i wedi clywed y blaen, cos o'n i wedi clywed ein perfformio nhw mewn stomp. A fel da ni'n gwybod, mae'n gallu perfformio nhw fyd. A mae yna rei dwys tawel, gwbl yn isgwyl, a mae'n licio chwarae fy geiriad ydy. A
nes i ddotio at hwnna, a dwi eisiau mwy o bobl brynu fo, please. A mae gen i sawl ffefryn na, ond mae'r gerdd ola sgen i, sef Cysur, am ddarllen llyfr i mam wedi ddifarw yn nath o'n haro fi fel gordd, oedd o'n hyfryd. Iawn, ydw wedi gwneud chi fod eisiau darllen anwyddolder? Do, wir. Dda. A mi nes i am bod ti di canmol Manon, nes i fenthyg rhwng cwsg a geffro o'r llyfrgell, mae Chiltern. Iachyd, mae'n nofel od. Yn deithio bod dim od. Cos o'n i'n meddwl bod ni wedi darllen ni o blaen, ond do ni ddim, di gweld y clawr o'n i. A mae'n llawn angst yr arddega. A dwi'n gweld bod o'r iaith di dyddio, achos mae yna lot o bethau fel aros asom. A fydda i byth yn sgwennu pethau fatha aros asom. Ti'n deud hynna? Dyma'r tro cyntaf i mi ddeud aros asom. Dwi'n onast, o'n i'n siŵr pa iaith oeddech chdi siarad. Wel, enghraifft heno, aros asom spel am Sian Nordig, so ddim di anghofio. Ys ti fwynhau? Do. Ac be oedd yn haro fi o, ti di dweud bod i wedi gwneud camp bod ti'n darllen y nofel a ti'n mwyn gwybod os di o blaid y cymeriadau o gwbl. Mae hynna mor wir. Cos o'n i eisiau penderfynu, ydw i licio nhw? Ydy hi licio nhw? Ond, nes i ffeindio fo waith caled. O, do? Waith cyfadda, do. Fel y gath. Oce, di oedd y gath yn feddwl o tlein. So well ni adael chi a rhoi dy gath ma allan efo bwyd. Fyny chdi. Na, dim ond so well i chdi adael i'r gath aros a cael di allan i gael bwyd. Dyna chroi chi yn y lle. Dych chi eisiau mwy o'r rhai fi? Dwi'n fflio drwy ddyn nhw. Ond o'n 3 ydy hynna. Ie, mae gennau lot mwy, angen. Si, yn Saesneg, dwi wedi sgwennu nhw lawr fan hyn yn y drefn nes i ddarllen nhw. Mae yna foi ar enw Will Dean, Sais dios yn byw yn Sweden, a mae wedi dechrau sgwennu Scandi Noir, fatha rei detective. A ond rwy'n di ganmol o'r ola, felly mae fi'n archebu Dark Pines. Wow, nes i fwynhau. Mae gen ti goedwig anferthol, a mae yna gyrff yn dechrau ymddangos na di cael ei saethu. A os da chi'n sensitif, peidiwch i gwrando, ond mae llygyd nhw di mynd. A mae yna twfa, sef gohebydd byddar ar bapur lleol, a chwilio am stori, i'w llusgo hi allan o'r twll lle yma. A mae hi'n dechrau ymwneud â'r stori efo'r cyrff yma sy'n heb lygyd. Nefi, o'n i methu roi o lawr, ond just un dudalen arall. Aled, neu di licio Will Dean? Fi di roi nodyn yn barod wrth i ti sôn amdano fe. A mae yna un arall dwi'n di gorffen eto, ond na i sôn o dan efo tro nesa, dwi'n gwrando arno fo yn y car, The Boat gan Clara Salaman. A am bod fi'n di gorffen, a dwi'n gwybod sut mae'n gorffen, ond argol dwi'n edrych ymlaen at fynd i car yn mwyn rhoi clywed hwn, dwi just, dwi'n cynhyrfu gyd. A wedyn, ddoe, oherwydd mod i'n gwybod bod ni'n neud hwn, nes i dreulio hanner y diwrnod yn darllen llyfr Cymraeg. Cos o'n i'n teimlo bod gen i'n digon. Llyfr y flwyddyn gan Mari Emlyn. Dych chi wedi clywed amdano? Do, ddar i'n sôn tro dwythan? Do? Ddim tro Na, dwythan. nethon ni sôn, wylson i gilydd. Da ni yn bodoli tu allan i hyn, boys. Wel, oedd o'n sioc, chos just, o ti'n meddwl bod ti'n gwybod pa lyfr o'n dod allan ar gyfer dolyg, ac yn sydyn, ar Twitter neu Facebook rhywbeth weles i lun o Mari Emlyn efo clawr llyfr y flwyddyn, ac yn i'n meddwl, argol, lle ddodd hwnna? O'n i'n disgwyl hwn, what? Mae'r clawr yn ffantastig. I mab i sydd wedi wneud o, teipiadur ar y teitl mewn ffont, so ti'n sgwennu fel y teipiadur. A mae'n anodd sôn amdano fo heb roi spoilers, felly dwi'n wedi drio bod yn ofalus, ond mae am len ladrad. Mae Robin eisiau bod yn arwr y byd llenyddol, ond mae dim methu'n rac sydd yma, a mae fo'i reit anifir chwerw. A dych chi'n ffeindio allan pa mor bell mae'n mynd i fynd i adael i farc ar y byd llenyddol.
a mae'n llyfr llawn brain ag adar papur a cafetiers a chyffyrddiadau bach hyfryd difyr am y byd llenyddol yng Nghymru. Dwi'n meddwl ni gyd licio fo. A Sian y Manon, dyn ni'n cael yn henwi ar tudalen 51. Dwi'n gwybod os di hyn y beth da neu drwg ddigwydd. Wel, dwi'n meddwl na ni dyn nhw. Dyn nhw'n di dweud Manon Steffan a Sian Orddin a beth gyfer. Ond mae'n di dweud Sian a Manon. Mae yna sawl Manon a mae yna sawl Sian, oes. Ond dwi'n gwybod na ni dyn nhw. Ni dyn nhw. Pa fath o gymeriad dyn nhw? Hyfryd. Mae Robin Fysa hon yn ei chwip o ffilm, am pwy bynnag fydd yn actio Robin, iachyd mae'n rhan actio da i rwy'n cael ei ddannedd fewn o fo, achos mae o'n horrible o foi. A wedyn, dwi'n mynd i ddweud mwy na hynny, ond nes i wir fwynhau, a dwi'n argymell, a di ddim yn hir iawn, ond nes i fwynhau ista lawr a gwneud, mae'n neis cael rheswm i ista lawr a ngofio am popeth arall a just darllen llyfr achos mae'n waith, dydy. Dwi'n hynna. Dyna fo. Dyna fi am tro yma. So, ti ar y blaen gyda y her can llyfr, dwi'n meddwl. Ti bron i cyrraedd yn barod. OK. Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? Wel, oherwydd bod chi wedi bod yn hefru ymlaen ynglyn â llyfr Gwenllian Ellis. Nes i... Felly, Manon, ti wedi darllen erbyn hyn? Ie, dwi dal darllen. Ddawn ni nôl at hwnna y munud, ie? Lost Connection. Aled, dwi wedi cael neges yn dweud Lost Connection. Ie, fi dal yn recordio ti. Dwi'n glwad ti. Ie, dal yn recordio ti, ie. Reit, oce. Felly, ddawn ni nôl at llyfr Gwenllian Ellis. Yr ail lyfr dwi wedi darllen ydy Bwrw Dail, Elen Wyn. Dwi eisiau darllen. Mae gen i. Fi eisiau darllen. Ie, mae gynna i. Ti wedi darllen o? Sian? Na, yn y doman. Mae rai fi ddeud. Ar y shelf, mae gen i ddim yn y doman. Mae'n wedi dweud, ar y domen yn bach yn hash. Mae yn y domen yn wahanol i ar y domen. O, reit, oce. Reit. Yn y pentwr. Ti'n awed? Yndi, mae'n awed. Yndi. Dwi'n ymddiheuro Elen Wyn. Dydy o yn bendant ddim yn heiddi bod ar y domen. Achos nes i wynhau. Mae hi nofel fer ydy hi. So ni'n feddwl, allu di hyd yn oed ddarllen i mewn blwyddyn gwaneth ac ychwanegu hi at 1200 o lyfrau ti ddarllen. Ond, ti'n gwybod be, mae'n nofel syml iawn, ond mae'n eitha quirky o ran cynnwys. Os nad ydych chi ddarllen ni, na ddim rhoi spoilers i chi, ond dwi'n hoff iawn o'r nofel yn yr ystyr mae'n gryno, allwch chi ddarllen ni yn rhwydd mewn diwrnod, deuddyd, a mae'r stori yn ymwneud gyda cymeriad yn gadael tŷ a y ffordd mae hwnna'n chwalu eu perthynas nhw. Mae yna gymeriad difyr iawn yn y nofel sydd ddim o reidrwydd yn berson. Felly... Ci! Mae di sgwennu am ci! Na, mae gen i safon gwanas. Felly, mae beth yn gael o... Mae werth darllen. So ni'n llongyfarch Elen ynglyn â hwnna. Mae hwnna'n werth i darllen. Da chi'n cofio ni'n sôn dim yn yr podlediad diwethaf, ond yr un cynt, dwi'n meddwl. Lle oedden ni'n sôn am glawr rhyngom. A dwi'n cofio, mae rai fi gyfadda, do ni ddim yn mae rai fi ddweud, do ni'n meddwl bod y clawr yn apelio rhyw lawer tuag atai. Ond i esgob, mae rai fi ddweud, mae'r cynnwys yn apelio'n fawr iawn, nes i wir fwynhau hon. Mae'n gymaint o bywyd i'w sgwennu hi. Ac ifanc ydy hi de? Ifanc iawn. 4 mlynedd ar 20. Cysau bobl ifanc. Ond, na, wir. Mae i fel bod hi mor ifanc. Mae yna eiddfedrwydd yna. Mae y themau, falle mae'n... a mae'r stori, dwi'n yn gwybod os adferiad oedd o, yr un hefo
yr alcoholic. Dych chi'n cofio hwnna? Mae rhaid dweud hwnna ddyn o'r ffefrynnau. So be, ti ddarllen hwnna eto dros dolyg wan, a un o'r pethau, da ni wedi trafod hyn o blaen, ond un o'r pethau dwi'n ofnadwy ymwybodol yn nhw pan dwi'n darllen ydy, os di rhywun yn sgwennu am brofiad dydyn nhw heb fyw drwyddo fo, dwi'n ymwybodol iawn o hynny ac yn meddwl, lle mae'n hawliau ni fel awdur yn bodoli o fewn sefyllfa fel yna, a dwi just yn meddwl bod hi mor dda am wneud o. Dwi'n teimlo fatha bod hi wedi wneud gymaint o waith ymchwil, a mae o gyd yn teimlo yn barchus ofnadwy, mae'n barchus ofnadwy o'i chymeriadau ei hun. A ti wir, mae'n neud gwahaniaeth mawr de, achos nes i ddim unwaith meddwl, mae hi'n sgwennu o perspektif, dysgu ni ddim. Oedd o just, mae wir yn awdures anhygoel, dwi'n meddwl. Dyna, mae hwnna yn codi cwestiwn ehangach yn dri ynglyn â sgyn ti hawl i sgwennu am rhywbeth. Falle sgyn ti ddim profiad uniongyrchol ohono fo dy hun, ond dwi'n meddwl bod y gyfrol yma'n profi o'i wneud o'n iawn, mae gen ti hawl. Yn union. A dwi'n meddwl hefo, dwi yn poeni bod ni'n mynd lawr y trywydd yna, lle mae rhywun yn cael ei feirniadu neu'n cael ei gaethiwo oherwydd, fel ti'n deud, yr ofn yna. Achos, swn i'n dweud, dyna di un o bethau agweddau mwyaf pletherus o sgwennu, ydy bod chdi yn mynd i diriogaeth sydd yn newydd i chdi, neu sydd yn ddiethyr i chdi. Dwi'n meddwl mae'n neud gwahaniaeth os dwi'n meddwl, dwi wedi darllen gymaint o bethau sydd ddim yn taro deuddeg o ran hynna. Yn arbennig fatha os di dyn yn sgwennu o perspektif dynas, mae yna wefanna sydd yn dedicated i sôn am hyn, a just y ffordd mae hynna'n gallu mynd yn wrong. A dydy o ddim bob tro o gwbl, ond mae o'n gallu digwydd. Ond pan mae o'n cael ei wneud yn iawn, a dwi'n meddwl na'r parch, y parch ydy'r gwahaniaeth sy'n wneud y gwahaniaeth rhwng llwyddo a beidio. A gallu sgwennu dda. O'n i'n mynd i ddweud... Ti'n ffeindio bod yn snobs am hynny, te? Dwi'n meddwl bod y pwynt yna ti'n newydd wneud Sian mor wir. Os ydy'r sgwennu yn gry, yna dwi'n meddwl argol mae'r gyfrol yma'n profi bod na fodd wneud o. A modd wneud o'n llwyddiannus hefyd. Felly, gys i blast mawr ar hwnna. Sydd yn dod â ni at awdures arall o Gwenllian, sef Sgen, syniad, Snogs, Secs a Sens, Gwenllian Ellis. Mae rai i ddeud, o'n i, ti'n gwybod oedd Gwanas oedd chdi wedi deud wrthai, dwi'n yn siŵr iawn, mae rai ti ddallan o, mae rai ti ddallan o. Ond na ddarna lle o'n i'n teimlo yn eitha anghyfforddus yn ei ddarllen o, yn y cyfnod. Swn i ddim yn deud bod o yn amrwd, fyswn i ddim yn deud bod o yn, achos rhai o'r sylwadau cynnar ydych chi wedi dweud, ddau Gwanas, o'n i'n meddwl, fe ydy'r. Ond o'na rhywbeth gwirioneddol bwerus yn y ffordd oedd hi'n sôn am fel mae merched yn cael eu portreadu yn gymdeithas. A ti'n gwybod, yn enwedig y genhedlaeth iau, a'r pwysau sydd yna ar ferched o ran y ffordd maen nhw yn edrych, y ffordd maen nhw'n gwisgo. A ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod o yn sgwennu dewr iawn ar ei rhannu. Ond hefyd, be o'n i'n hoff ohono fo oedd tua y diwedd oedd chdi'n gallu gweld y newid yn ei hagwedd hi, yr aeddfedrwydd, os mynd iddi, ynglyn â ffordd oedd hi i weld yn hapusach ynddi hi hun. A'r ffordd fel doedd hi ddim yn teimlo bod hi'n gorau cyfiawnhau. Ond o'n i yn teimlo o ddarllen yr penodau cyntaf arbennig. Mi o'n i yn teimlo, a falle bod chdi'n iawn Gwanas oherwydd bod fi ddyn falle, ond o'n i yn teimlo,
bod y cynnwys yn gwneud i rywun deimlo'n eitha annifyr. Bym ha ffordd ydy o achos bod o yn rhy... neu yn explicit iawn, neu ydy o achos bod o yn teimlo fatha bod hi mewn lle o ddim yn gret, neu be ydy o? Yn bendant nid oherwydd bod o'n explicit, achos dwi'n meddwl bod o mor explicit o hynny. Swn i'n dweud bod o'n fwy yn ymwneud gyda'r ffaith bod hi ddim yn teimlo yn hapus ynddi hi hun, ac eto bod hi'n teimlo rhyw reidrwydd i actio'r person hapus yma, bod hi'n teimlo reidrwydd i ffeindio cariad, bod y pwysau gan gymdeithas iddi ymddwyn mewn ffordd benodol. A ti'n gwybod bod y pwysau yna yn gwneud iddi hi deimlo mor anhapus ynddi hi hun. A dwi'n meddwl bod na lot o lyfrau Cymraeg fel yna wedi bod sydd yn trafod y peth mor agored. Fi'n dilyn ti fyna bod fel dyn mae yn teimlo'n anghyfforddus mewn rhai mennau yn bendant o'r ffordd mae hi'n cael ei drin ac yn gadael i hunain cael ei thrin fel hefyd. Yn bendant, oeddet ti'n teimlo cwilydd, neu oedd o'n codi lot o gwestiynau. Oedd o'n codi lot fawr o gwestiynau. A weithiau oeddech chdi yn crigo dros di, a weithiau oeddech chdi yn mynd ychydig yn ddiamynedd efo hi, a wedyn oeddech chdi'n pytio yn uffernol dros di hefyd. Ond dwi'n meddwl, be nath i oedd codi cwestiwn ynglyn â fel mae merched yn cael eu portreadu ar y disgwyliadau cymdeithasol sydd anyn nhw yn sgil hynny. Y peth mwyaf mae'r llyfr yma wedi gwneud ydy gwneud i bobl siarad. Dyma tro cynta, cos dwi'n cofio pan o'n i'n dechrau ddarllen o'n i mond yn mynd treuan yr ffordd ac oedd hi'n neud fi chwerthin, cos Iesu mae gen i hiwmor does, mae gen i ddawn deud pethau doniol. A wedyn ddoth y pethau yna mewn, lle ti'n mynd, aros fyny. Ond oherwydd bod fi wedi cwaro bobl sydd wir ddim di mwynhau'r llyfr, iarchyd mae'n un da ar gyfer clwb darllen. Cos mae a fel sa pob darllenydd yn gweld rhywbeth gwahanol yn efo. A dwi'n meddwl bod hynna'n wych. Cos dwi'n teimlo dwi eisiau mynd yn ôl i ddarllen y diwedd, cos dwi wedi cael gymaint o deimlad o obaith yn y diwedd ac o newid na mae rei o'na chi wedi cael. Beth sy'n ni yn dweud ydy, o'na rei digwyddiadau, ti'n gwybod enghraifft pan mae hi yn gadael, fel dwi'n eisiau diwethaf eich di, felly wneud drio gadw fy'n eitha amwyth, ond mae yna gyfnod lle mae'n mynd i ysgol chweched dosbarth yn does, dros y ffin. Ac mae yna bennod yn sôn am y ffordd calon o fynd yna gadael i ffrindiau ym Mhenllyn y falle. Ond swn i wedi licio gwybod mwy ynglyn â pam bod i wedi penderfynu wneud hynna. Ie, ydy. O'n i'n rhannu hynna. Sicr, Dafydd, o'n i'n teimlo. Mae mor onast am rei pethau. Yn hollol. A mor gaeedig am agweddau eraill o'i bywyd. Yndi. Ac o'na rei penderfyniadau neu rei digwyddiadau ni bywyd i, swn i wedi licio tasa hi wedi bod yr un mor fentrus neu'r un mor agored. Yn hytrach na, achos dyna lle o'n i'n teimlo rhyw, falle, hanner ffordd drwy'r cyfan lle o'n i'n dechrau teimlo, ydyn ni'n mynd ychydig i'r un cyfeirydd neu'n un donog yma'n hyn. A wedyn nath o bigo fyny wedyn, swn i'n fel tua'r trean ola, lle o'n i'n teimlo bod ti, falle oherwydd bod i wedi mynd i Lundain. Ond, ie, ti'n bod, fel dwi'n deud, o'n i'n clywed chdi Gwenllian yn deud, nes i, o'n i'n glan a chwerthin yn... Mae rai i ddweud, nes i ddim chwerthin gymaint o hynny yn y peth. O'n i'n eitha, fel dwi'n deud, yn arbennig yn y trean cyntaf, o'n i jyst yn meddwl, wow, mae hwn yn gwneud i deimlo'n eitha anghysurus. Da iawn hi am sgwennu llyfr sydd yn neud i bobl
deimlo. Wel, Pethau yn fel yn yna, yr ystyr, dwi'n meddwl bod o'n, dwi'n meddwl bod o'n yn sgwennu dewr iawn, yn arbennig yn y Gymru sydd ohoni. A lle ddychmygu bod yna ambell, fel oeddech chdi'n sôn gweles ynglyn â'r clwb darllen, bod yna rei falle'n diarhebu at y cynnwys a falle. Ond fyswn ni ddim yn deud bod o'n explicit fel y cyfryw. Ddim dyna, ddyn nhw'n di licio ddim... Ddim yn twll eto. Ia, ddim dyna fi oedd. Reit, allu di... O, meddwl dwi, cos mae'n siŵr bod Gwenllian o gwrando ar hwnna, dwi'n trio bod yn... O, mae Gwenllian, mae'n berson gonos, mae'n gwybod bod pawb yn darllen ei llyfr mewn ffordd wahanol. Oedden nhw'n gweld y peth yn ofnadwy o drist ac yn gwaredu, ac o'na ambell un di upsetio'r acs drosti. Ac o'n i'm yn gweld hynny, chos ar y diwedd, mae di dysgu mwynhau hoffi ei hun a sylweddoli bod yna, fel y ti'n deud Dafydd, ffrindiau, mae yna fwy fywyd na ffindio cariad rhamantist. Bod i wedi dysgu hynny a bod i wedi... O'n i jyst wedi cymryd at ar hogan, cos oedd ei hiwmor i neud fi chwerthin. Felly... Dyliwn i ddim dweud achos dwi ddim wedi darllen y llyfr, ond ydy fatha teimlo bechod drosti am y profiadau mae hi wedi gael ddim yn arwydd o'r broblem fwy sylfaenol sydd gennym ni tuag at ferchaid yn bod yn agored am bywyd rhywiol a garwriaethol. Ond dwi'n meddwl bod o'n deud mwy ynglyn â natur yn cymdeithas ni, o bosib. Ti'n bod yr busnes, lle yr disgwyliadau yma, a mae yna sôn am yfed a gor-yfed a hyn a'r llall, ond wedyn ydych chi, falle bod fi wedi camddehongliad, a'r argraff o'n i'n gael oedd bod hi'n gor-yfed oherwydd bod hi'n teimlo'n anhapus. Wel, rhoi hyder i di. Ie. Ond, mae o'n, fi jyst yn meddwl bod o'n codi cwestiynau dyrys iawn ynglyn â'r genhedlaeth ifanc. A'r ffordd maen nhw'n teimlo bod rhaid iddyn nhw gyd yn ffurfio gyda disgwyliadau cymdeithas. Oedd hynna'n haro fi fyd, cos o'n i eisiau ddangos o i fy nith syniad 10au. Ond dwi'n gwybod beth sy'n hi'n meddwl nhw, sgen i'm syniad. Cos di hi'n darllen. Ond bosib wneud i ddarllen hwn. O'n i'n mynd i ddweud, beth sydd yn dda am hwn ydy, oherwydd bod o yn lyfr sydd mor anghymreig os mynd i, falle y gwneud o apelio at bobl. Does am llyfr llafar di wneud o'n efo nag oes? Dwi'n meddwl bod llyfrau llafar y gogledd, Cymdeithas y Deillion Bangor, maen nhw ar ôl holi chydig bach oherwydd salwch. So dwi'n gobeithio wneud hwnna wella. Ond na, ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod yna'n. Ysdi chdi sôn am dynith ddim yn darllen, ac wrach bod yna lawer o bobl sydd ddim yn darllen wrach sa'n mwynhau y llyfr de. Bosib iawn, ond dwi'n meddwl sy'n gwrando chwaith. Nid i gael rhywbeth sy'n modryb yn argymell. Dicio fo Netflix a fe fel mwyn Ie, TikTok a YouTube, diw gyd, pethau byr. Ond dwi'n meddwl beth fysa'n ddifyr ydy, achos dwi'n gwybod bod chdi'n fengach na ni ryw 6 mis. Ond be fysa ymateb rhywun sydd falle yn ei harddegau, yn ei geiniau cynnar, i weld be fysa nhw'n ymateb i gynnwys achos da ni gyd falle yn perthyn i'r genhedlaeth hun sydd yn edrych yn ôl ar yn plentyndod ac ar yn harddegau ni. Ond felly, dwi'n meddwl sef yn eitha difyr ffeindio sut mae rhywun o'r genhedlaeth iau yn ymateb i'r cynnwys. Dwi'n siŵr am y busnes cenhedlaeth hun. Ond fel un o'r genhedlaeth hun, ddim sbio na fo a mynd o'r argof awr mae bobl ifanc yn ei hunan ni, ond mynd o'r argof awr mae bobl ifanc dal fel a, o'n i'n meddwl sa'n nhw'n gryfach na fi. Ond
oedd o cynddrwg a hynny yn, tymod, o ran... Yn traws yna, yn 18 Ie. Ie, oeddech chi'n teimlo yr un pwysau? Dwi'n meddwl, wel, dwi'n meddwl allai'n siarad o'r Sian, ond do'n i'm yn teimlo... Dwi'n licio meddwl bod fi'n teimlo'r un pwysau o ran sut o'n i'n edrych a felly, os o gen ti'n dy selfies a dy bethau felly. Na, gwaith. Oedd o'n cael ei fynegu'n yr un ffordd. Na. Ond oedd na bwysau na ti edrych o ddel o felly, y gwisgo smart, oedd hwnnw'n sicr yna, cos dwi'n cofio o'n i'n trio cicio yn erbyn y tresi, ac o'n i'n siomi fy mam yn ofnadwy. Ond o ran y ffordd o dynion yn trini, oedd o waeth ni, de. Am mhrofiad i. O'n i'n meddwl... Pan oedden ni wedi siarad am hyn tro dwytha, ni wedi meddwl lot amdano fo wedyn, achos oedden ni siarad am y llyfr, mae Chilton yn dod a dweud, mae yna gynnwys rhywiol yn hwnna fyd yn does. Ond o'n i'n meddwl, os da ni isio diwydiant llyfrau sydd wir yn ffeminyddol, da ni'n gorfod cael llyfrau fel hyn, da ni'n gorfod gallu bod yn agored yn bob math o bobl, bob math o ferched, ond hefyd o'n i'n meddwl beth sydd ar goll go iawn ydy'r math yma o lyfr cyn rhywun hun. Tybad sut fysa'r llyfr yma yn cael ei dderbyn tasa'r awdur yn 70 oed. Faint ohono fo sydd da ni'n darllen o y bellter achos da ni'n hun. Di'n fwy cyffyrddus i ni. Math yna beth. O'n i jyst yn meddwl, dyna'n wir yn clywed pobl hun yn siarad am ryw. A mae hynna allan rhywbeth. Oce, pan oedd o'n 70? Neu sgwennu rhywbeth fel yna, Ryw. Drech ymlaen. Mewn 19 mis. Oce, Dafydd, ti'n bod yn darllen rhywbeth arall, neu? Na, dwi'n meddwl bod hynny'n ei roi cyfle i rywun arall chwarae teg. Oce, pwys nesa. Manon nesa? Sgen i'm lot. Dwi ddim wedi darllen lot. Os o'n no way bod fi'n mynd i darllen 100 o lyfrau yn blwyddyn. Nes i ddeud, tro dwytha ni newydd ddechrau darllen Judy Obscure. Thomas Hardy, eto. Yn y tro cyntaf ers dwi'n meddwl o'n i tua 19 pan nes i darllen o tro dwytha. Mam bach, mae'n depressing, yndi? O'n i'n cofio mor effernol o trist o dda, ac yma o hydoedd i fi ddarllen o. A wedyn nes i brynu, chydig ddyddiau cyn dolyg, nes i brynu A Christmas Carol. Achos dwi wedi darllen hwnna dros dolyg cwpl o weithiau. A mae'n lyflu. Dwi ddim yn fan o Charles Dickens. Mae rhaid i fi ddweud. Dwi jyst yn ffeindio fan hir wyntog. Gormod o ddisgrifiadau. Dwi ddim yn mwynhau. A dwi'n gwybod bod hynny'n gabledd i ddweud, ond dyna fo, mae'n wir. Ond dwi yn licio Christmas Carol. Mae'n teimlo'n fodern i fi. Lot o'r gwersi yn efo yn rai. Dwi'n meddwl dylsen ni fod yn meddwl amdano yn rwan. A mae hon yn lyfr dwi wedi bod yn pori yn hi ers cwpl o fisoedd. A mae gennau, dwi dal heb orffan, ond mae ysgrifa ydy hi yn ail drannoeth gen John Gwilym Jones. Do'n i rioed wedi clywed am hon. Chi wedi clywed am hon? Mae'n gyfrol lyflu, clawr caled, mae'n hyfryd. 2000 a... Dwi'n methu ffeindio'r dyddiad. Ond llawn ysgrifa. Felly mae o'n math o lyfr da chi'n mynd i fod yn pori fewn ac allan a falla rhaid i lawr am dipyn bach a fi gafon ni. A dwi wir, fydda am coelio bod fi ddim wedi clywed am y llyfr yma a bod o ddim yn un o'r rhai mae pobl wedi trafod. Mae'n eitha lot o grefydd yn efo, ond dio ddim yn affwysol chwaith. Ac ia, nes i just wir fwynhau. Dwi yn dal i fwynhau honna yn fawr iawn. Gai ofyn be nath i ti sbio na fo? Be nath i ti agor o'n lle gyntaf? Wel, dwi'n mwynhau ysgrifa yn gyffredinol. A dwi'n trio darllen mwy o'r rheini. A hefyd dwi'n hoff iawn o waith John Gwilym Jones. A
Ia, nes i dwi'n meddwl bod fi jyst i codi a dechrau darllen un ohonyn nhw, a dwi'n meddwl, ia, neith, fyddai'n mwynhau hon. A mae yna amball ysgrif dwi'n teimlo fatha sydd yn fwy crefyddol na be dwi'n gallu ddallt bron iawn, lle. Y math yna o ffydd, ond ar rhan fwy o'n nhw, mae yna beth anwyl ofnadwy amdano nhw. Ac ia, felly os da chi'n gweld copi yna, please prynwch fi, achos mae'n lyflu ail drannoedd. A wedyn, dwi ddim wedi gwneud, dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud hyn o blaen ar y bodlediad yma, ond dwi'n mynd i enwi llyfr nes i ddechrau, ond dwi ddim yn mynd i ddarllen orffan. Ia, dwi'n gwybod, dwi jyst yn mewn mood. Enw ydy Unnatural Causes gen Dr Richard Shepherd. The Life and Many Deaths of Britain's Top Forensic Pathologist. Llyfr ffeithiol, hunangofiannol, swn i'n dweud. A y rheswm nes i bigo fe fyny oedd mae yna ddyfaniad ar y clawr, heart-wrenchingly honest, Professor Sue Black, author of All That Remains. Wan, All That Remains yn lyfr tebyg, nes i ddarllen llynaf a just gwirioni anna fo. So mae hi'n deud lot am y pethau ffeithiol, am beth sy'n digwydd i dy gorff di pan ti'n marw, am sut mae bobl yn gallu darllen i fewn i dy wallt di a dy esgyrn di, wybod yn union lle ydych chi'n byw ar pa gyfnod yn dy fywyd, a wir yn ddiddorol ofnadwy. Ond o'na rwbath am hwn, nes i ddarllen rhyw hanner, ac achos bod o'n batholegydd, oedd o'n sgwennu am bobl, wrth gwrs bobl sydd wedi marw, ond oedd o'n sgwennu amdano nhw mewn ffordd yn wahanol iawn i Sue Black, ac o'n i'n teimlo fatha bod fi'n tarfu ar rhywbeth personol iawn, anghyffyrddus. Nes i ddim gallu mwynhau, ac o'n i'n meddwl, dwi jyst ddim yn mynd i allu cysgu o fod yn darllen hwn, felly, ia, os da chi eisiau fo, gowch chi on, yn chi'n bod. Sôn am i fywyd o? Sôn am i fywyd o, neu sôn am i waith o? Wel, sôn am i fywyd o a'i waith, lle wedyn mae'n deud hanes y person yma, nath o, roedd post-mortem iddyn nhw a'r digwyddiad yma, balli, ac o'n i jyst yn teimlo, yn yr un ffordd o weithiau dwi'n gwylio rhaglenni dogfen am drosedda, a felly dwi jyst yn meddwl, mae gyd dipyn bach yn anghyffyrddus, pam bod ni'n mwynhau hyn gymaint, da ni wir yn dysgu rhywbeth. Dwi'n eitha licio podlediadau trosedd, ond mae yna bwynt yn dod lle, dwi'n jyst yn meddwl, mae'n jyst dim bach yn voyeuristic, a ddim yn gyfforddus, felly, ia, oedd yna. A dwi'n newydd ddechrau darllen Girl, Woman, Other, achos bod Gwanas wedi deud y dylswn ni. Ia, hollol wahanol i be o'n i'n ddisgwyl iddo fo fod. Cwpl o benodau fewn ydw i, ond o'n i ddim di dallt bod mae'r atalnodi'n rhyfadd, dydy. Does o ddim prif lythyren ar ddechrau brawddeg, does o ddim lot o atalnodau llawn, ac pan nes i pan nes i agor y llyfr a darllen o, o'n i'n meddwl, sgan i'n mynadd o hyn. Sgan i just please sgwennwch, yn glir, sef bod fi'n gallu. Ond ar ôl chydig o dudalena, o'n i'n meddwl, dwi'n yn sylwi yna fod dim mwy, mae o'n neud rhyw fath o synwyr rhyfadd. Ac eto, dewr i neud rhywbeth fel yna, achos gen ti bobl fel fi sy'n mynd i fod yn meddwl, na, dim yna. Felly, ia, dyna lle dwi ani. Ti'n mynd i fwynhau hwnna. Edrych ymlaen at y ddarn ar y diwedd. Dwi'n meddwl nid i fwynhau o. Mae'n beth peryg i wneud, yndi? Argymell llyfr. Am dweud, dwi bron yn siŵr bod Manon yn mynd i fwynhau hwn. A gwella bod e'n anghywir, achos mae yna bobl wedi dweud, hwda hwn, nid i fwynhau hwnna, a dwi wedi cysau o. Felly... Sian, fe ti wedi bod yn darllen? O'n i newydd ddechrau o glust i glust Llwyd Owen tro dwytha. So nes i orffen hwnnw, nes i wir fwynhau'r stori. Ond mi oedd idioma Saesneg wedi cyfieithu air am air yn mirwyno'n rhoen i mi gael swnio fatha. Beth yw enw'r cymeriad Caryl Parry na?
Glenis a Rhisiart. Dwi'n swnio fath o Glenis. Ond mi oedd a, ond ormod oedd nhw'r ormod o'n i wedi meddwl creu rhestr a dwi heb, ond oedd hwnnw'n mhaen i fi. Fel arall, stori, gret, darllen. Nes i ddarllen llyfr o'r enw Wintering gan Katherine May. A dwi'n cwyno wan fatha manon. Nes i'n rhoi gorau efo, ac o'n i mor siomedig cos o'n i wedi darllen adolygiad da. Ond a ffrind ydi argymell o'i mi. Pan o'n i sgwrsio fo. Mae o'n neud efo'r syniad o bod pawb a phopeth angen cyfnod o iafu o encilio o dawelu cyn ail ddechrau falle. Ac o'n i'n meddwl o ffitio gret i sut oedd ni ar y funud. Ac o'n i gallu deud wrth allan brawddegau bod o wedi sgwennu dda. Ond am ryw reswm nath o ddim clicio fo fi o gwbl. Wrach bod o lyfr i mi drio eto rwbryd eto. Ond Pa mor aml ydych chi'n gwneud hynna? Rhoi gorau i lyfr. Ie. Amal. Yn aml iawn? Dwi yn ynddo. Ddim yn aml iawn, ond dwi'n gwneud. Dwi wedi talu llyfr a dros ystafell cyn heddiw. Pam? Achos o'n o'n ddiawledig. Ti'n cael dweud be oedd o? Nofel Gymraeg oedd hi, ond... Na, dwi'n mynd i ddweud. A llyfr Saesneg nes i daflu dros ystafell oedd yr un Men from Mars, Women from Venus, cos oedd o just... Nonsens llwyr. Nonsens llwyr ac oedd o'n wylltio fi. Ac oedd o'n bestseller ar y pryd ac o'n i just be sy'n bod ar gymdeithas heddiw. Oeliar. Ciachu yma. Sori, yn dweud ciachu. Na, dwi ddim yn mynd i enw'r llyfr Cymraeg. Ond mae'n wahaniaeth rhwng penderfynu rhoi gorau i lyfr a just ffeindio bod chdi di adal o does. Mae'n lot dwi di ryw, nes i'n cario ymlaen efo hwnna, a mae penderfynu stop, rubbish, neu stop, mae o'n efin anghyfforddus neu beth bynnag, yn wahanol dwi'n meddwl. Ond nid yw just ddim y llyfr i ti? Ia. Neu mae'r amser. Amser, ia. Dwi'n meddwl mae dyna oedd o fel Wintering i fod yn deg, bod o ar bapur yn union be o'n eisiau darllen ar yr amser yma. Doedd o ddim, de. A nofel dwi newydd orffan a di fwynhau'n ofnadwy di Darogan Sian Llywelyn. Ia. Sy'n sort of plentyn siawns X-Files a hanes Cymru. O, mae o'n gweithio, mae'n gret. Dwi eisiau darllen hwnna. Ydy. Right. Ia, gnewch. I'r pentwr, nid y I'r domen. pentwr, i'r doman, i'r... Oce, gret. Yn rhywbeth arall? Be arall? Sydd allan Suitcase Kid Jacqueline Wilson, gwrs dwi'n licio. Ia. Dwi wedi bod yn meddwl mynd yn ôl a darllen hen rhoi Jacqueline Wilson i gyd, achos maen nhw dda, ni. Maen nhw dda, yndi. Mae'n dda iawn am greu rhieni dysfunctional cariadus. Yndi. Sef beth dan i gyd. Gai fe nôl, ti'n gwybod o ti'n dweud bod dywediadau Saesnig Llywyd Owen ydi Merwynod y Glustig. Gai just checio rhywbeth. Dwi yn y broses ar hyn o bryd o fynd drwy awgrymiadau golygydd, a mae'n ambell i le lle mae wedi dweud Saesnig, Cymreigio, ac o'n i'n gweld byd o'i le efo hein, oce? Ond gewch chi ddeithau os dwi'n dwb. Yn dysgidiau di. Fyswn i'n neud hynna yn dysgidiau di. Ydy hwnna yn Saesnig, neu di o'n iawn yn Gymreig? Swn i'n dweud bod o'n iawn, achos da ni'n defnyddio fo ddydd i ddydd. Alla bod o'n gwreiddio efo'r Saesneg. Mae'n swnio'n chwythig i fi, de. Yn dysgidiau, yndi. Yn dy le di, de. Swn i'n Gymraeg, so ti'n dweud yn dy le. Ie. Swn i'n chdi, swn i'n gwneud hynna. Ie. Ond swn i'n mynd yn dysgidiau di. Afsad? Mae'n swnio'n chwythig i fi, de. Difyr. Dibynnu os ys gen ti gymeriad y siarad ydy, ac os felly fysa'r cymeriad yna siarad. O, mae'n siarad.
Ond wrth ddweud hynna wan, nath yn dy le di ddod i'm henni. Dydy hyn yn ddiddorol. Esu mae hyn yn ei lles. Oce, ta. Gofyn am helynt. Chwythig i fi. Yndi, chwysig i ti. Sut ti'n deud hynna'n Gymraeg, ta? Swn i'n deud, ti'n gofyn am drwbl? Oce. Gofyn amdani. Gofyn amdani. Ie. Mae hynny difyr yndi. So, da ni awduron yn gorau mynd ar beth fel hyn. Oce, hwn. Mae gennym ni gwmni. Mae gennym ni gwmni. Dwi'n meddwl, achos bod chdi'n darllen o allan fel rhestr, a bod ni'n gwybod, mae dyma be mae'r golygydd wedi dweud, maen nhw'n swnio'n fwy chwythig, ond dwi'n meddwl o ddarllen fysa nhw'n swnio'n chwythig. Yn ganol nofel. Difyr yndi. Okay. So, ia, ta waith. Ddylen ni gael ambell un a hein, bob wsos, neu bob podlediad i weld. Beth sy'n dderbyniol a beth sydd ddim. Dim chwaith ydy o, de. A chwaith eto ydy, de. Ti'n gwybod, dwi'n yn licio gor-ddefnydd o meddau gofynodd dwedodd bod ti'n trio osgoi nhw. A hefyd, sut ydych chi'n teimlo am roi meddau pan mae yna gwestiwn? Cos mae'n jyst yn mynd yn y nyrs i bod rwy'n yn gorau deud gofynodd bod tro mae'n gwestiwn. Os rhaid i gwestiwn fod yn gofynodd, weithiau mae'n jyst yn meddau. Holodd. Ie. Dwi'n eisiau tynnu sylw at y ferf. Sef meddau gofynodd, dwi jyst eisiau tynnu sylw at be maen nhw ddeud. Dwi'n rhywbeth dim ond beth mae rai fi gyfadda. Mae'n gwestiynau anodd i atab heb weld ysdi o lia tudalen, dydy. Ynddi. Ie, dwi'n mynd i wneud chi diodd o hynny. Ond mae'n nod pan fes i'n addasu yn o lyfrau, dwi wedi anghofio enw o, y boi nath i Owl Service. Alan Garner. Ie. Diolch yn defnyddio said, ask, dim byd fel la. O gwbl byth. Anamal iawn. A nes i fwynhau hynny. Ac ers hynny, dwi'n ofnadwy ymwybodol o bob said, ask, gofynodd. Mae'n od yn di, fatha mae bob llyfr ti wedi darllen yn effeithio ar weddill dy ddarllen di. Ond dyna fo. Dwi'n meddwl bod chdi mond wir angen nhw os di'r darllenydd angen eglurder ar pwy sy'n siarad. Ie. Fel arall, ti'n gallu gadael nhw fel ma nhw'n dweud. Felly, os di rwy'n yn gofyn cwestiwn, os angen deud gofynodd, cos mae'n amlwg na cwestiwn di o. Wyt ti angen deud unrhyw beth? Mae hynna'n gwestiwn. Meddai Bethan. Gofynodd Bethan. Felly, di pawb yn di sôn am ei hoff lyfrau yna ddo? Na, Aled? Hoff lyfrau. Llyfrau maen nhw wedi darllen. Ie, oce. So, un nes i gael am Dolig, a un nath Dafydd sôn yn y podlediad diwetha, a un nes i roi ar restr i brynu, oedd The Satsuma Complex gan Bob Mortimer. Nes i fwynhau hwn. Diolch, Dafydd. Diolch. Mae'r boi jyst yn athrylydd, dwi'n meddwl. Mae'r ffordd mae'n gweld y byd y pob dim, a oedd e'n wych. Nes i really mwynhau hwnna. A rhyfedd bod fy cefndir wedi rhoi hwnna i fi, fi'n gweld diwethaf y flwyddyn a wedi rhoi hwnna i fi. Fi'n meddwl, oce, ti'n nabod fi. So gret. Dwi wedi prynu hynna'n gofian, Dolig. Felly, na i mentro i ddallan hwnna. Hwnna o'n i'n meddwl cael nesa. And away i hwnna, ie. Ie, na chdi. A wedyn fi wedi bod yn mwynhau Train Guy ar Twitter hefyd. Comedy bach, ie. So, mae'n gret. Fi'n really dwlu ar stwff Bob Mortimer. Hefyd nes i darllen yn Fyw Yn Y Cof gan John Roberts. Ie. A nes i fwynhau llyfr. Mi ddim yn darllen... Oedd e ddim yn darllen pleserus. Mi'n credu oedd e'n darllen anghyfforddus. Ond oedd hwnna'n dda hefyd. A'r ffordd mae John Roberts wedi wneud hwnna i wneud fi meddwl am y pethau sy'n digwydd yn llyfr ac i teimlo fel yna, ni just fel, mae hwnna'n clever iawn.
So, nes i fwynhau y llyfr, ie. Ti wedi darllen Gabriela, do? Do. Do. O, Gabriela, nes i fwynhau Gabriela. Ti'n modd? Ie, oedd hwnna'n, hollol wahanol i hwn, yndi, ti'n modd? A hefyd, un dwi'n newydd gorffen, nes i brynu just cyndolig, sy'n gwybod pam, How to Kill Your Family, apêl a Macckie. O, yr un sydd mewn siop lyfrau wrth ymyl llyfr un o'r boi sydd ddim yn dywysog. Harry. Dyna fe, ie. Hamanog. So oedd hwnna, hwnna'n dda iawn. Ie, fi di joio hwnna. Darllen, ysgafn. A claw rili troiadol sy'n denu. So nes i just pigo hwnna lan wrth weld y clawr. So 'na'r 3 llyfr fi'n credu wedi darllen ers dolyg. Ga i ofyn ti am gloriau ta? Ie. Achos rhywbeth dwi wedi sylweddoli yn ddiweddar ydy y llyfrau Cymraeg, olia. Mae yna fos yna drend ymysg yr awduron iau i gael cloriau ofnadwy o syml, plaen, rhyw steil hollol wahanol i ni'r hen begors. A dwi'n gwybod mae Manon yn licio rhai plaen, syml. Oes na rhyw batrwm yn hyn? Os yna rhywbeth di digwydd, be di o? Ie, so fi'n gwneud... mae cloriau'n denu fi, dyna beth sy'n denu fi at lyfr. So, fi'n credu, fi wedi gwneud bach o ymchwil a darllen mewn i'r beth. So, beth sy'n digwydd yn y 10 mlynedd yn ôl, a falle bod llyfrau Cymraeg yn bach fwy araf i dal lan gyda hwn, fi ddim yn siŵr, oedd lyfrau, a lyfrau yn fatha peryg i'r diwydiant gyhoeddi, ac fel ymladd yn ôl yn erbyn yr lyfrau, nath gyhoeddwyr wneud cloriau fwy trawiadol a fwy prydferth i edrych arno. Okay, so fwy dyniadol. So bod y ffontiau yn fwy bold. So ffontiau fwy fatha bold. Mae'r lliwiau yn wahanol hefyd. So mae'r lliwiau yn denu chi. Mae'r papur wedi newid hefyd. So bod nhw'n gwneud llyfrau'n fwy brydferth, a wedyn, mae hwnna wedyn wedi troi at bobl yn tynnu fwy o luniau o lyfrau, a mae'r llyfrau hyn hefyd yn gweithio'n well ar-lein, achos chi'n gweld nhw'n lluniau bach ar-lein i chi. So maen nhw'n sefyll allan. So fel o ganlyniad i hwn, chi'n gweld llwyth o lyfrau ar Instagram a ar Twitter stwff yn cael ei gymryd, bod pobl yn dal llyfr ac yn perchnogi'r llyfr yna achos y clawr, a maen nhw'n teimlo'n bod y llyfr yn rhan ohonyn nhw. So mae'n rili diddorol ffordd, mae gyd wedi cael ei newid at hwnna, at cyfryngau cymdeithasol, really, ac ar-lein, a wneud y clori yna sefyll allan lot fwy. So chi'n gweld llyfrau ar byrddau coffi, chi'n gweld llyfrau wrth y gwely'n cael ei tynnu lluniau. Dyna be fi wedi darllen yw'r bwriad tu ôl y cloriau trawiadol yma. Felly mae'r diwyg yn bwysicach na rhoi cliw ynglyn â beth sydd yn y llyfr? Cwestiwn anodd. Ie. Hwna'n anodd, ydy. Diolch yn gorau bod yn un i'r llall. Chwaith na chdi, ti'n gallu cael rhywbeth syml iawn sydd yn cynrychioli beth sydd o fewn. Ond dyna be o'n i'n deimlo hefo y rhyngom. Mae rai fi gyfadda, nath hwnna ddim denu yn sylwi. A mewn gwirionedd yn dilyn y podlediad yna, lle o'n i'n meddwl, ddarllenau o, ond oedd o ddim yn... Fath a chdi thaleg pan dwi'n mynd i mewn i siop lyfrau neu rhywbeth felly, ti'n edrych ar rhywbeth sydd yn denu dy sylw di. Ond mae hynny'n golygu felly bod chdi, wyt ti yn hytrach na mynd am enw awdur neu awdures, mae o yn rhywbeth mwy gweledol. Os ydy o'n tynnu dy sylw di. So enghraifft byddai Sgen syniad, mae hwnna'n clawr melyn a pinc, a mae hwnna'n rili denu. A hefyd mae hwnna o'r personoliaeth yn y clawr a dim meddwl hefyd. Mae 2 gwydyr fatha cocktail ar
ar y clawr hefyd. So i fi, mae hwnna fel bod yn apelio at ferched, bod yn trial denu ferched mewn. Ond mae hwnna rhoi cliw i ti ynglyn â'r cynnwys. Tra, Yndi. so ni'n dweud clawr cwlwm gan Fyw Yn Enlli, mae'n clawr del iawn. Mae yna bobl di ganmol o, ond i mi, di rhoi dim cliw ynglyn â'r cynnwys. Felly, ti'n mwyn gwybod beth o? Ond oes rhaid rhaid cliw bob tro? Dwi'n gwybod, cos alla bod ti'n meddwl, dwi'n licio'r llun, felly ti'n ysgydio na fo, sbio ar y cefn, wedyn darllen y broliant. Ond dwi'n gwybod, alla na fi sy'n ein ffasiwn bod fi licio bod clawr yn rhoi rhyw fath o syniad i mi. Mo? Dwi'n licio pethau plaen, de. Dwi'n meddwl bod o'n... Mae gen i reol efo cloriau. Dwi'n eitha, difa, pan mae'n dod i cloriau. A un o'r rheola sydd gen i ydy beidio cael gwyneba cymeriadau ar y clawr. Achos dwi'n meddwl, mae'n gallu sbwylio'r dychymyg y darllenydd. Da chi'n isio cael eich bwydo efo gormod o stwff. A dwi'n meddwl bod y cloriau mwy hen ffasiwn, mwy manwl yn gallu neud yna. Dwi'n isio gweld y tŷ. Peidiwch o dangos y tŷ i fi, achos mae o'n ymhenni. Mae'r fersiwn yn ymhenni. Dyna beth dwi isio i ddarllen. Ond mae yna rhai genres lle mae'r clawr yr yw shorthand i ddeitha chdi. Mae hwn yn agas neu mae hwn yn thriller. A dwi'n meddwl sa hynny'n yn gwerthu cystal tas ag yn nhw gloria fwy chwythus. Na, mae sci-fi yn un arall. Yndi. Mae'r llyfrau o'r 70au, sci-fi o'r 70au, maen nhw'n wych, bonkers o'n nhw. A dwi'n dall yna, dwi'n gwybod, allan bod fi'n gwrthweud yn hyn braidd o'n hynny, ond ia, dwi'n licio peidio gwybod gormod, a gorfod codi'r llyfr, a gorfod darllen y broliant. Fi licio cloriau quirky. Ti'n meddwl os mae'n quirky, fi'n gwybod bod y llyfr yn mynd i fod yn eitha quirky a bach o hiwmor mynd e. Ti'n meddwl, mae hwnna'n edrych fel fath o llyfr byddai fi'n licio. Ond sti pob yn dwi'n neud beth fatha chwilio am glawr papur a'i law i mam ddarllen. Dwi'n gallu deud, ysdi, dwi'n gorfod darllen y broliant na'n byd, mae gen i syniad reit dda ar clawr does. Ydy hwn yn mynd i fod yr lefel iawn o gymlethdod, o risge, o... Ysdi? Ond ydy cloria llyfrau Cymraeg yn fwy ceidwadol na rei llyfrau Saesneg? Dim ers dalwm, swn i'n dweud. Wel, Aled, ti'n gwybod beth ydych chi'n dweud falle bod llyfrau Cymraeg falle chydig ar ei holi? Ydych chi'n meddwl bod hynna'n ymwirniadaeth deg, neu ydych chi'n meddwl erbyn hyn bod safon cloriau Cymraeg wedi gwella? Dwi'n meddwl bod i fod yn hollol onest yn dibynnu ar y wasg. Mae yna rai gweisg dwi'n meddwl, ma'n o'n peidio codi'r llyfr yna achos bod y clawr yn edrych yn hen ffasiwn, achos dydy o ddim yn golygu bod y nofel yn hen ffasiwn. Mae yna jyst achos bod y gweisg yn eitha bach yn dydy, a wedyn mae chwaith personol un person yn gallu dylanwadu'r y gloriau i gyd. Ti'n meddwl, fel mae yna genhedlaeth newydd o sgwenwyr, mae yna genhedlaeth newydd o darlunwyr hefyd, yn gwybod beth sy'n apelio at bobl. A pa lliwiau... A da chi'n meddwl bod nhw'n gyrru cynlluniau hen ffasiwn i ni awduron sy'n hyn? Ysdi? Sian Orddi sgwennodd hwnna, nawn ni'n wneud rhywbeth rhy... Ond ydy hwnna... Modern. Ydy hwnna, a fi ddim yn gwybod os mae hwnna wir byd. Ydy hwnna achos bod gen y lleidfa hun hefyd. Fi ddim yn gwybod. Ie, fatha, ie. So maen nhw moyn... A bod y penderfyniad call. A chi'n mynd i apelio at gynulleidfa hun, so maen nhw'n pitio'r clawr i'r gynulleidfa sy'n tueddu ddarllen llyfrau chi. Lle mae rhywun fel Gwenllian Ellis, neu Leo Maddox, neu ti'n moyn gynhenlaeth yna, yn apelio at bobl iau, so maen nhw'n gwneud cloriau iau iddyn nhw. Fi ddim yn gwybod. Mae'n ei synwyr, ond dwi'n newid sylweddoli. Fy nwy nofel ddiweddar, na'n dweud hynna to. Dwi'n newid sylweddoli, ddau lyfr dwi ddim i gyhoeddi,
nes i ymgynghori efo'r cyhoedd ynglyn â'r clawr. Sydd, ond mae hynna'n deud lot amdano fi, dwi eisiau plesio, dwi eisiau bod yn boblogaidd. Dwi eisiau gwerthu lot. Mae pobl yn licio da, dyna dio, just ti eisiau gwybod beth sy'n apelio at bobl. Achos mae o'n ddiddorol, dydy. Ond be nes di? Beth sy'n neud i person godi Be llun. nes di mynd i Dolgella a dweud, da chi licio'r ci yma? Efo merch y gwyllt, ges i restr fer eitha hir gan y wasg. Ac oedd y wasg yn ffafrio rhai gwahanol i mi. A dwi'n gallu bod yn eitha difa fyd. A wedyn nes i fynd â 3 gwahanol efo fi i Merched y Wawr Glan Twymyn. So ni'n gwybod nhw'n lew na, fysa nhw'n a rhai iau, ond o'n rhai iau yn Glan Twymyn chwarae teg. Ac mi nath 80% yn nhw bleidleisio am yr un nes i ddewis. Cos o well gen i un arall. Ond oedd nhw am hwnna. Felly oce, eisiau am hwnna. A wedyn efo'r ci, o gen i 2 ddewis. Una llun go iawn o'r ci, neu y llun mwy graffig nath Bedwyr a Piestini i chwarae efo. Ac oedd yn ddiddorol, oedd y ffarmwrs i gyd eisiau'r ci go iawn. Ac oedd bobl iau a bobl mwy cool eisiau'r un mwy graffig. Felly oedd hynna'n ddiddorol. Eisiau mewn rhai bobl mwy cool. Stwffio ffarmwrs. Ti'n awgrymu di ffarmwrs ddim yn cool? Maen nhw licio cwn dyn. Ond hwnna'r beth yw adnabod y gynulleidfa. A ble chi'n mynd i gwerthu fi'n cymryd yw'r peth. Felly does am un ffarmwr di prynu. Ond dychmyga ti sôn am clawr syml, dychmyga coeddi clawr prawf mot heb lun o gi. Oedd hollol. Sa'n pwynt i fi just, ty darllen mas, fel mae rhai bobl yn gallu. Excuse me, llyfr glas nebo, helo. Yn hollol. Golles diwna fan do. Gwifir da. Ond mae gweisg mawr yn gallu, maen nhw yn dangos gwahanol gloriau i gwahanol bobl dyn i gael barn. Does am pres i wneud yn y fath yng Nghymru, di gwir nagos. Dwi'n cymryd bod y gweisg yn gwneud hynny, ynddo? Dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n meddwl. Dwi'n ymwybodol enni, a falle dylen nhw. Pawb yn mynd ar joli lan Twymyn. Reit ta, beth ydych chi ar y faith? Hei, dyn ni di siarad lot yno. Do, reit. Ni'n cael bwyd o'n. Dyn ni'n gorffen fan amdan Aled? O dyn, ie. Ni Dafydd wedi isio bwyd. Mae Dafydd isio bwyd. Fi'n credu mae yna sgwrs ymhellach gyda falle darluniwr cloriau. Ond mynd i ddweud... Ie. Hwna'n rili diddorol i wneud. Holi arbenigwr. Ie, arbenigwr cloriau. A gweld sut maen nhw'n darlunio nhw. A sut maen nhw'n newid nhw i pa gynulleidfaoedd. A dechrau dysgu mwy fi'n credu. Fi'n credu bod hwnna'n elwa bob awdur sy'n gwrando ar y podlediad yma. Yndi, ie. Hoffi'r syniad yna. Ie. OK. Chyma fi stopio recordio nawr. O, ie. Ta pawb. Ta-da! Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.